Брейн-рингы нудӕсӕм чемпионат кадджын уавӕры байгом Дзӕуджыхъӕуы. Ныридӕгӕн ӕртӕ къӕпхӕны архайджыты дӕр кармӕ гӕсгӕ снысан кодтой. Чемпионаты фӕлгӕты скъоладзауты хсӕн дӕр уыд фыццаг хъазт. Ерысты архайдтой республикӕйы алы районӕй командӕтӕ. Мадзаларазджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы аз хъазты архайын кӕй фӕндыд, уыдоны нымӕц уыд дзӕвгар бирӕ. Ӕдӕппӕтӕй 32. Се хсӕн студенттӕ, скъоладзаутӕ, дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон минӕвӕрттӕ. Республикон интеллектуалон клуб «Альбус»-ы президент Бориты Жаннӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй брейн-рингы райрӕзтӕн республикӕйы хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр аразынц. Активно выходить. Ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕмбӕлын уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ скъолаты разамонджытимӕ. Ацы аз нын стыр ӕххуыс уыд президенты грант. Интеллектуалон хъӕзтытӕ апарахат сты ӕмӕ ӕнтыстджынӕй рӕзынц нӕ республикӕйы районты. Бынаты нын ис хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сарӕзтам, цӕмӕй районты ацы хъазт рӕза.